Mubona turi ni mu isoko bita Bujumbura City Market, abatari bake bahita kwa Siyoni. Uno munsi twashatse kumenya ibiciro vy'ibidandazwa, ibiciro na cyane cyane vy'ibiribwa, ingene vyifashe ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ku bifungurwa Abarundi bakunda gufungura benshi, aho umuntu yovuga nk'ibiharage. Ibiharage batubwiye ko ibiciro by'ibiharage vyamanutse kubera ni igihe cy'ibiharage, ibiharage bireze. Nk'ibiharage bita kinure byahora bigugwa 4000 cyangwa 4000 birengaho gatoyi, uno munsi bigugwa amafaranga 3500 canke munsi yayo. Hanyuma umuceri w'Umutanzania, aha mu isoko kwa Siyoni batubwiye ko ikiro kigugwa 7000. Hanyuma hakaba hariho umuceri w'Umurundi ugugwa 6000 canke 6500. Hakaba hariho rero n'umuceri ugira gatatu, wowo ngo ushobora kuwuronka ku 5500. Worumva ni wa muceri atari mwiza cane. Ibindi bidandazwa tutashoboye kubaza ibiciro byavyo ni nk'aka akanyama. Abarundi bafise uburyo baragura inyama. Twasanze ikiro c'inyama y'umusoso bayigurisha amafaranga 35,000. Batubwiye ko mu minsi iheze hariho igihe ikiro cageze ku 40,000. Hanyuma inyama zicanze bita cangacanga n'amafaranga 28,000 ku kiro. Inyama zo mu nda bita ubutumbutumbu batubwiye yuko ikiro bagurisha amafaranga 20,000. Ikindi twabonye nuko aha mu isoko ikintu citwa icamwa, waba umucungwe, yaba mandarine, bireze, vyovyo birazimbutse, mu gihe mu minsi ihera ivyamwa vyari bizimvye cane. Mugabo muri ino minsi imicungwe irazimbutse, mandarine zirazimbutse, indimu muzi ko mu minsi iheze zigeze kuba ikibazo kabisa, ziraba inzahabu, ubu nazo nyene ziraboneka kandi zirazimbutse. Hanyuma ibitunguru bitukura, ikiro uno munsi igeze ku mafaranga 7000. Batubwiye ko mu minsi iheze cyahora kigura 5000, mugabo vyaraduze. Ibitunguru vyera byahora mu minsi iheze bigurwa hagati y'4000 n'5000, uno munsi ikiro c'ibitunguru vyera kigurwa amafaranga 6500 ngaha ku isoko kwa Siyoni. Tomati ngo ziriko ziramanuka gatoyi. Mu minsi iheze ikiro cari 10,000, mugabo batubwiye yuko uno munsi ushobora kuronka ku 9000 canke ku 9500. Ngivyo rero bimwe mu biciro twashoboye kubabariza ngaha mu isoko kwa Siyoni. Twizere yuko aho muherereye namwe ngira ngo vyoba bimeze uko mu gisagara ca Bujumbura, canke ahandi bikaba bimeze neza kurusha ngaha. Mugabo aha ku isoko bita Bujumbura City Market canke kwa Siyoni, ivyo nivyo biciro imbonesha kure yanyu Look Media yashoboye kumenya tuvuganye n'abadandazwa batandukanye. Murakoze.